Hey, shalom Israel, mon frère Christ bless. Officer Kabe op ayo isi Suriname om een snel shorts committee. Afgelopen day, dus maar 4 kerstfeest. En nu we na 31 na 1 januari. Om is mij ready voor 4 feest dat. Police sabe bele ta kamera de leden. Police Colossi 2 vers 8. Lukubung, zodat je nou suma kori na libi suma koni, na soso badrigi, na dem ouro ten gwenti fu libi suma. Na dem fundamenti fu grontapu. En no na Christus, dat na dem fundamenti fu grontapu. Libi suma gwenti. 4 kers. Or 31 tak na uriari, 1 januari tak na nyuari. Dus na datan of Christus. Je begrijpt? Dat nasa uno de Israëli kon koso uru tapu drai kon baka na gado. De focus libi suma gwenti. Igo na Romeinen 12 vers 2. Hij tegi wasanda petu. En no bi pasi oge si grontapu. Sang. Yusa de mati igo na Jakobus 4 vers 4. Yusa de mati na grontapu de on feantif gado. En sana de mati na grontapu. Je vier kerstfeest, je vier nieuwjaar, je vier oerjaar. Alla desandat na tegen nou matif grontapu. In muku tak alamai vira sem sana. Bisa mana een moslim, amai bij kerstboom, amai bij kerstlim. Bisa mana een hindu, amai bij kerstboom, amai bij kerstlim. Amai sud bombol tak ina der. Dat want tak nou universeel san na grontapu. Uno de Israëli's zij volg Christus, uno kan doen desandat. Zij de een hindu of vier kerst. Of nieuwjaar. Zij de een moslim of vier desandat. Rasta serve vier kerst na nieuwjaar. Bonuma serve vier december sanda. Dat want tak de man af grontapu. Uno an of grontapu. Maar dat weet ik shalom, mo fijn Christ bless.